Дьон сокуоннайа суох митиҥҥэ тоҕо тахсар. Алмаас, көмүс хостооччулар өрүһү киртитэллэрэ баар. Бу мусорбут, полигоммут хаһыс күн умайа турар, билигин да ууллубакка турар. Погоннаах коррупционердар утары ити расследованиелара дьигинэн баар чахчылар бу. Мөлүйүөнүнэн, хороҕор сүүһүнэн мөлүйүөн тахса. Ким эппиккэ тардылларый? Дорҕоно дорообо, эйэҕэс эҕэрдэ буолтун күндү күөх кыраанан көрөөччү. Ол курдук эһиги Боложо Боотура YouTube каналыгар кэлэн олорот, ким подпискаламакка сылдьар балаас киирэн подпискалан, лайкта, уоннатон бука бары хахам сирин олохтоохторун сандал сааспыт тиийэн кэлбитинэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Кыстыкпыт этэҥҥэ түмүктэннэ. Уоннатон бу дьоллоох Дьокуускайбыт куоратыгар баһылыгын выбора буолаары турар. Бүгүҥҥү биэриим ытык мааны ыалдьыта буолан кэпсэтиэҕэ, атах тэпсэ олорон санаатын үллэстиэҕэ Дьокуускай куорат баһылыгын быыбарыгар кандидат Савва Анатольевич Михайлов. Үтүө буолтун күндү күөх экранын көрөөччүлэр, ол курдуктун Болжова турдун аһаҕас кэпсэтиигэ этэн ааспын курдук Савва Анатольевич Михайлов бүгүн ыалдьыттыыр онутан атах тэпсэлэрин кэпсэтиэхпит. Аҕыйах устук боппуруостардаахпын. Онно бэйэни аһаҕастык улаханнык туппакка ханнык саабакка олорон кэпсиэххэ диэн ыҥырам. Уонна манныгы боппуруоһум миэнэ улаана улаханнык бу эдэр ыччат тааны аҕа аастаах тааны бэйэҕин билбэттэрэ буолуо ону бэйэҥ тускунан кыратык кэпсиэҥ да диэн. Оттон кэпсэтиигэ ыҥырбыккар махта. Оттон Савва Анатольевич диэбэккэ Савва диэ. Бары тыаттан төрүттээх хахалы уйулҕалаах дьоннор буолабыт. Онон аһаҕас кэпсэтиигэ ыҥырбыккар махтал. Мин бэйэм бу карта да көрдөрөрүнэн Бүлүү улууһуттан төрүттээхпин. Уопсанан Бүлүү эҥэртэн ийэм аҕатынан Үөһээ Бүлүү буолар. А так мин бэйэм холобура Бүлүү Дьөккөнөбүн дэнэбин. А так Үөһээ Бүлүүгэ Балаҕаннаах диэн сэлиэнньэҕэ эмиэ олоро сылдьыбытым, үөрэммитим, оҕо сааһым онно ааспыта. Бииргэ төрөөбүттэр түөппүт, ол аата билиҥҥи туругунан элбэх оҕолоох ыал диэн буолар. Урут оннук киирбэт этэ, урут элбэх оҕолоох ыаллар диэн биэстэн саҕаланар этэ. Онон ыалга кыра буолан кыра оҕо буолан төрөөбүтүм. Ол эрэн буоллаҕына били олох буолла. Ийэлээх аҕам бэһис кылааска үөрэнэ сырыттахпына арахсыбыттара. Ол иһин били кырабыттан эппиэтинэһи сүгэн кырабыттан тохтообут буолан холобура били хаһан даҕаны атаахтаабыт иин диэн миэхэ барсыбат тыллар. Ким эрэ муннум бүөтэйин дииллэр билигин оҕолорум мин оннуга ааспатаҕым. Миэхэ буоллаҕына кырабыттан үлэҕэ, таһырдьааҥҥы үлэҕэ. Ол иһин буоллаҕына кырабыттан хара үлэҕэ, хара үлэттэн куттамматаҕым. Дьонум буоллаҕына туох тыа боростуой үлэһит дьоно. Ийэм сүөһүгүт үлэлээбитэ, бэйэтэ ветеринарнай фельдшер идэлээх. Аҕам булчут, сүрдээх улахан булчут этэ, хомойуох иһин олох буолуохтан барбыта. Уонча сыл буолла. Оннуттан билигин ийэм үтүөлээх сынньалаҥҥа олорор, үлэ ветерана. Оннуттан бу эбээ эһээ иин диэн улахан суох этэ. Эһээм эмиэ били сэрии кэмигэр эдэр сылдьан күүскэ оҕо сылдьан буолла дии күүскэ үлэлээбит буолан эрдэ олохтон барбыта. Онон кырабыттан бу тыа сиригэр күүскэ үлэлээн араас лааҕырдарга сылдьан хайаан дьоннук бары тэҥ да соҕус оҕо ааспыт тэҥ буолуохтаах. Оҕо аас диэбиккэ ылытын оҕо сылдьан туох үлэһит буолуоххун баҕарар этиҥ? Оҕо сылдьан учуутал буолуо. Учуутал тоҕо диэххэ хайда эрэ наһаа күүстээх учуутал маннык учууталлары көрөн улааттаҕым дии. Онно учууталлар үөрэттэхтэрэ дии. Бу наһаа элбэх тугу биэрбиттэрэ. Энергияны, күүһү уонна билиини. Ол иһин буоллаҕына бэйэм эмиэ бу оҕолорго итинник же туох үөрэппит киһи, оҕолорго көмөлөспүт киһи диэн санаалаах этим. Оннуттан хойуккааҥҥа бу учуутал буолуом диэн. Оттон үөрэхпин да бүтэрэн баран араһата учуутал буолаарыбын БГФ киирбитим буолу география тугар специальноһыгар. Дьону оскуоланы Балаҕаннаахха бүтэрбитим диим этэ. Хо, Балаҕаннаахха мин үөрэнэ сылдьыбытым Алтыс, сэттис, ахсыс класстарга. Хаамый биле пиккэл подросток өйүн тутар кэмигэр онно ааспыта. Онно тон дьиэ кэргэнин туһунан бэйэн биле оҕолордооххун. Биһи кэргэммин кытта кини онус класс этэ, мин он бирис класс. Бүлүүгэ, Бүлүү куоратыгар үөрэнэр. Онно урут билин да баара буолуо, урут ордук баар этэ шеф таһыы диэн. Ону буолла биирдэ Бүлүү куораттан хас да класс ахсыстан тохсус, онус класс класстан оҕолор кэлэр диэн буоллулар. Дьөккөҥҥө шеф таһа. Чэ онно дискотека игин курдук кэнсиэрт, онно выступайды хайыы онно кэллилэр, ону ол биир кыыһы хөбүлүү көрөн кэбистэҕим дии. Ол кэргэммин. Оннуттан кафе, ресторан хуоппай дэриэбинэҕэ. Чайныйга барбыппыт. Чайныйга баран онно бэрэски хиппитим онно үүт ылан биэртим. Билиҥҥээҥҥи лахтар. Вот чайныйга бастакы свидание буолбута. Оннуттан Хаадьы билсииппит, телефоннаһар этибит, онтон мин 11 бүтэрэн бардаҕым дии. Манна Дьокуускайга кэлэбин, кини буоллаҕына хаалар. Онтон хим биир суруйсабыт, WhatsApp, Instagram суох, сотовый да телефон өссө наһаа хайда илик, пейджер иин бар гынан Бүлүүгэ суох ол иһин. Били почтанан суруйсабыт. Онно эбэтэр восьмеркалаах телефоҥҥа ханна эрэ киирдэххэ эрийэр этим. Оннук сылдьан оттон 2005 сылтан 2005 сылтан номнуо нуччалыы эттэххэ жених и невеста диэбит курдук уже манна сылдьан барбыппыт. Оттон 2006 сыллаахха мен Бүлүү улууһугар үлэлии тиийбитим. Онно уже бииргэ олорбуппут. Онно 2007 сыллаахха свадьбалаабыппыт. Ол аата биһи олорбуппут 14 сыл буолла. Онно икки оҕолоохпут, кыыспыт 11-дээх, уолбут сэттэлээх. Маннык Дьокуускайга иккиэн Кустук диэн уһуйааҥҥа сылдьыбыттара. Онно билигин туохха кыыс Айыы кыһатыгар үөрэнэр. Онно уол лицейгэ үөрэнэр, бастакы кылааска. Хахылыы ааттаахтар. Уһуох, мин аатым били нуччалар сахалыы аатты дииллэр, сахалар нуччалыы аат дииллэр. Аатым буоллаҕына туох бу? Савва диэн улин хайдар били сахалыы ааттыахпытын баҕарбыппыт бастаан. Ону фамилиябыт иин боростуой оҕус быһыылаах Михайлов иин диэн. Баҕар үчүгэй баай сахалыы фамилиялаахпыт иин этэ буоллар оҕону били хөп түбэһиннэрин сахалыы ааттыы этибит. Ону оттон улааттахтары бэйэлэ билиэхтэрэ дии. Холобура билигин паспорталааһыҥҥа дьон бөҕө олорутар дии. Бүтэһик кэмҥэ ити мода да буолан эрэр быһыылаах. Биһи оҕолору туох нуччалыы ааттаабыппыт. Онтон дьиэ кэргиҥиттэн кыргыттан иллэҥ кэмҥэр хайыахха киириэххэ иллэҥ кэмҥинэн хайдах атаараҕыный тугунан сынньанаҕыный Биир бэйэм сааспар онно бэйэм поколениебар онно бэйэм дьоммун кытта көрдөххө уолаттары кытта биир итэҕэстээхпин кусчута оһохпун олох кусчута оһохпун ону кус сиини бааһа сатыыбын буһарары оггамма олох кустаабаппын тойохха биримим хуохтуу хайдах туу ну билин уже доҕотторум бииргэ үөрэммит уолаттарым кустарын уже ааҕа сылдьаллар. Үс ый хааллаҕына дьааҕан бараллар күннэрин. Даже календарь статустарыгар иин таһаарар биир одноклассникым Дима күн аайы 80 күн хаалла 79 күн хаалла 78 онно тугун этэй хааларын туохтарын оҥостон хайаан үчүгэй баатык тохтууллар ону көрө-көрөммүн ымсыырабын уган баран ити биримим хөп түбэспэт ата кыдьабын бу биирдэ барабыт кэлэбит Ону аҕам сүрдээх байанайдаах киһи бу. Ону ол иһин биир миэхэ даҕаны баар буолуохтаах. Ону били хөп түбэһиннэрэн сылдьарым буоллар мин санаабар иһин били айылҕа бэрсиэт. Ону буолла ити ол оннугар балыкка сылдьар. Балыкка ити Подлетка. Подлетка. Онно муҥханы хаха киһитэ буолан быһыытынан муҥханы көтүппэппин. Сылга сылай иккилии-үстүү муҥха барабын. Араас улуустарга барыта муҥха сылдьыбытым. Кэбээйи буоллун, Хаҥалас, Нам, араас улуустарга барытыгар онно көрөбүн үгэс-үгэс атын, сорохтор атыннык муҥхалыыллар онон ити муҥха бэйэтин процеһын наһаа сөбүлүүр. Онно ити булт өттүгэр эттим, онтон көннөрү бу манна үлэлии сылдьан үлэ кэннэ тугунан дьарыктанаҕын диэтэххэ, оттон бу сылаас кэмҥэ дачалаахпыт, урут эргэ дачаны атыыласпыппыт чэпчэки эрдэҕинэ, оннон тукабытын бэрийэн тахсабыт. Наһаа оҕуруот иһин олордубаппыт, бастаан олордор этибит. Онтон билигин чисто сынньанабыт, онно үчүгэй бэстэрдээх, хатыҥнардаах, били арадьыар сир. Онно салгыҥҥа оҕолору били инстаграмта, оҕолору били интернеттэн тэйитээри. Цивилизацияттан. Цивилизацияттан тэйитээри маннык. Онно куорат дьиҥинэн киэҥ баҕайы. Бу ойуурдарбыт, үчүгэй баһирдар бааллар, элбэх киһи билбэт. Ону холобура били хаамаммыт прогулка оҥоробут, нуччалыы пешие прогулки. Ити мырааннарга тахсабыт, ити холобура птицефабрика кэннинэн бардахха үчүгэй бэһирдэр бааллар, ырааһыйалар бааллар. Ол онно били тэллэйгэ, отоҥҥо үөрэтэ сатыыбыт. Былырыын олох сир аһа үүммэтэҕэ. Быйкытын чөһүрбэһилгэ күһүн, ол иһин олох кураанах кэлэр этибит. Онто 19 сылга бу иллэрээ сыл хаам элбэх тэллэйи хомуйбут хомуйбут кэммит этэ. Ону оҕолор астына-астына хомуйсаллар. Ол иһин тайҕа сылдьаһатыыбыт. Туох онтон иллэҥ кэмҥэр сериалларын көрөҕүн холобура Сардана Аксентьева «Игра престолов» сөбүлээн көрөртө инстаграмын кэтээтэххинэ онтон эйээмэ оннук туох эмэ кыргый увлечениялардаахын инник сериал көрөр туора Сериал көрбөппүн, а так телевизор көрөбүн кырдьык. Ону быыс буламмын киинэ көрөбүн. Били Ростелекомҥа босхо киинэлэр бааллар дии. Эбэтэр подписканнан били баалынан даҕаны араас киинэлэри көрөбүн. Киинэ сюжета диэтэххэ, урукку да киинэлэри көрөбүн, билиҥҥи да киинэлэри көрөбүн. Киһи хайдах настроениетыттан. Били төбөҕүн хайдах чиэххэ сөбүй, быһаарыахха сөбүй. Били наһаа үлэҕинэн толкуйдаан хаалаҕын дии үлэ боппуруоһугар. Ону буоллаҕына кыратык киһи тохтон аралдьыйан аралдьыйан баҕардаҕына боевик иин көрүөн сөп. Олох мээнэ диэбит курдук. Улахан смысла суох боевиктары кимиэрэ кимиэрэ били уоран барбыт ону сырсыһаҕын иин диэбит курдук. Ону били аралдьыйан хайыгын А так наһаа ол били урукку курдук Рэмбо Сталлоне көрбөппүн. А так ариятын триллер иин диэн курдук көрүөххэ сөп. Онно комедиялары көрүөххэ сөп. Ужастары наһаа эҥэрбэппит. Дьиэбитигэр көрө сатаабаппыт. Ол бараз ноноктары онно сериаллары тун үлүһүйбэппин. Урут эмиэ били телевизор биир-икки каналлаах эрдэхпитинэ бразильскай сериаллар баар буолааччылар. Онну ону көрөн бары хөп буолбуппут. Клон иин диэн бары билэппиккэ дьиэбитигэр ыксы-ыксы кэлэр көрөр этибит. Били ондук суох. То хэп кырдык личныйтан тэйиэхэ уонна бу үлэн чааһыгар. Именно бу тоҕо политика өттүгэр бу идэни таллыҥ диэн холобура именно мэр буолабын диэн. Оттон билигин көрдүн дии биир сиртэн кэллибит. Ити 17 квартал диэн Дьокуускай биир киэн туттубат сирбититтэн кэллибит. Киһи бөҕө олорор, уонунан тыһыынча киһи олорор. Хайда условия олороллорун көрүөххэ. Хүрбэ сылааста, отут сылааста. Быыбар иннинэ, быыбар эрэ иннинэ буолуо да. Бары квартал боппуруоһун таарыйабыт. Бары Сайсар мас дьиэлэрин кэпсэтэбит, бары Кирзавод мас дьиэлэрин. Биһи хаһан куораппытын тупсарабытый, онно хайдах гынан тупсарабытый диэн. Минньигэс тыллар бараллар. Ол иһин мин конкретно бэйэбин дакаастанан таарыйым. Онно арааһата ыччакка, холобур эйиэхэ да буоллун, холобур буолаарыбын. Бу халайааччы диэн кимий? Биһиэхэ өйдөбүл бар дьоҥҥо. Бу халайааччы кэннигэр ким эрэ күүстээх лоббилардаах, инвестордардаах, чэ маннык халайбыт киһи халайа сылдьыахтаах диэн понятие бар. Оннук буолбатах. Биһи буоллаҕына бу маны стереотиптэн тэйиэхтээхпит. Киһи эрэнэр киһитигэр халайааччы буолуон сөп. Ону холобура бу үптээх-астаах эбэтэр ханнык эрэ группировка баар кии эбэтэр булгуччу былаас партиятын киитэ диэн буолбакка, ким баҕар холонон көрүөхтээх. Онно ыччаттары этибилэр дии. Ыччаттар эһи кэмҥит кэлиэҕэ, нуччалыы эттэххэ молодежь это будущее диэн. Ону биһи ыччаттар бэйэбит утарсыахтаахпыт. Эн билиин эрэниэхтээххин. Билиин уже бу үлэлии сылдьар ыччакка ол стаж көрдөөбөккө, опыт көрдөөбөккө эн киниэхэ билиин эрэниэхтээххин. Кинини билиҥҥэттэн хамсатан барыахтааххын. Ол иһин холобура мин ити ыччаттарга баҕар биир өттүнэн холобур буолаары да турарым буолуо. Ити именно бу улуустан да төрүттээх буоллун. Ону холобура манна урут арахсыы баар этэ. Билигин ити намтаата. Бу улуустан кэлэ-кэлэҕит диэн. Тоҕон да олорбоккутуй, куорат итээх кыараҕас иин диэбит курдук. Оннук буолуохтаах. Бу Туймаада хочото Дьокуускай куорат биһи барыбыт түөлбэбит. Бу саха дьонун, онно саха норуоттарын бу барыбыт кииммит, биһи сирэйбит буолар. Ол иһин биһи итиннэ кыбыстыбакка, харса суох үлэлиэхтээхпит, кинини сайыннарыахтаахпыт, иннэ эппиэтинэһи сүгүөхтээхпит. Онон мин холобура бу манна кыттыым диэн ити буолар. Дьоҥҥо дакаастаары, онно үлэлээри, онно күүстээх хамаанда тэринээри. Биһи холобура дьон эрэбилин ыллахпытына, ыччат эрэбилин ыллахпытына үлэлиэхтээхпит. Онно өссө биирин ситэрэн эттэххэ, дьон дьону баттыа суохтаах. Биһиэхэ инник хартыына бар. Баттааһын. Киһи киһини убастыахтаах. Сөп, холобура мин эйиэ кэлэммин этэбин, бу киһи куоластаа диэн. Уже мин санаабар бу киһини убастаабаккын көрдөрөҕүн. Эн кинини убастыыр буоллаххына итинник тыллары хаҥырал. Киһи бэйэтэ дууһатынан, сүрэҕинэн куоластыахтаах. Кимиэхэ бу 11 киһи оттон документ биэрбиппит билин алта буолан хааллыбыт буолар. Бу алта киһиттэн хайата үчүгэй, хайата мөкүнүй диэбэккэ, бу киһи үлэтин хаачыстыбатын, бу киһи тутта-хапта сылдьарын, бу киһи толкуйун билэн баран оннук куоластыахтаах. Туох да тохтообокко, били балкалааһына иһин суох. Холобура мин элбэх бай дьоннор кэлэллэр онно этэллэр. Саба мин эндикибит агитациялыы сылдьабын иин дииллэр онно этэллэр. Хаарчыкалгаммын бииргэ түһүмүөх дииллэр. Оны тибин тоҕо диибин. Ону эмиэ бэйэтэ били ыччаттардаан киһи буолла. Куттанабын үлэбиттэн иин туота эрийиэхтэрэ, уратыахтара эбэтэр урбаанньык буоллаҕына закупкайын ылыам суоҕа иин диэбит курдук. Хаһааҥҥы инник куттана сылдьыахтаахпыт. Ити ол иһин дьон быыбарга кыттыан баҕарбат. Ити этэллэр дии. Барыта быһаарылланнан барыта быһаарыллан турар дии. Ким кыайарын биһи билэбит, эһи просто тыаһы хам салгыны хамсатаҕыт дии. Эмиэ сыыһа. Оннук буолуохтаах. Биһи быыбардаахпыт Дьокуускай куорат хэттэрэ регион бу столицатын талабыт сөп, дьон бэйэтэ тара. Ону биһи итини хаалларыахтаахпыт, онно манан киэн туттуохтаахпыт. Ол иһин ыччат тахсыахтаах. Мин ити ыччакка туһаайан этиэм этэ, биһи быыбардарбытыгар бүтэһик сылга өссө ыччат иһин кэлэн эрэр. Урут олох кэлбэт этэ. Урут буоллаҕына көрөҕүн, хасса да наблюдателлээччимин бэйэм эмиэ. Көрөн олороҕун, үксэ быһаастаах сэбиэскэй поколение кэлэр. Ыччат ханна сылдьара биллибэт. Билэппиккэ дылы Сүрэҕэлдьиир дуу эбэтэр кырдьык итинник давлениеттан, туохтан кэһэйэн хаалан уже кэлэйэн хаалбыт курдук. Оннук буолуохтаах. Билигин наоборот биһи ыччаттар хаамый күүс буолар хамсатар кэммит кэллэ. Онтон бу турунуугун бэйэн уусанан чугас дьонун, аймахтарын хайдах ылыммыттара? Уҥуорга турунуугун. Арааһынай. Аан бастатан туран оттон кэргэммин кытта сүбэлэһэр буолла. Кэргэммин кытта наһаа түргэнник быһаарымматахпыт, наһаа бытааннык эмиэ быһаарымматахпыт син иннин-кэннин кыайыы түмүгэр тугуй диэн. Кыай быыбары кыайыы дьиҥинэн туоҕа. Быыбары кыайыы билэппиккэ дылы баҕар чэпчэки буолуо Дьоннор били быыбары кыайан бараннар расслайс буолаалаллар, билэппиккэ хоруона кэтэн кэбиһэллэр. Быыбары кыайан баран үлэлиэххэ наада. Ол буолла уустуга. Эн программан, эн дьоҥҥо эппитин, ону толоруохтааххын. Ол иһин буоллаҕына итиннэ кыайыы да кэмигэр, уонна кыаттарыы да кэмигэр биһи барытын үөрэттэхпит. Хайдах буолуохха үһү, тугу сүтэрэбитий, тугу ылабытый диэн. Холобура, ылааһын боппуруоһа буолбатах, бу манна киһи билэппиккэ энергията. күүһэ баранар буолла дии. Ол иһин итиннэ икки өттүттэн эппиэтинэстээх. Оннуттан чугас дьонум эппиттэрэ эмиэ туох ким эрэ хорсун эбиккин бу мээнэ киһи ылла даҕаны кыайан манныкка барбат эбэтэр сорохтор холобура эдьиийин өттүлэр бэҕэһээ ити Хатаска сырыттахпына кырдьаҕас эдьиийбин көрсүбүтүм оо мин бырааппын ол-бу саҥарыахтара диэн долгуйабын диир этэбинэ ол саҥарар киһи холобура бэйэтигэр төннөн кэлиэн сөп ону аан бастатан туран мин саҥаралларын курдук туох да куһаҕаны айыыны оҥорор аньыыны оҥорор иликпин диибин тугу даҕаны тэрилтэ эрийэн аһан бараммын эспэтэҕим кими да албыннаабатаҕым биирдэ пирамидаҕа биирдэ туохха турбатаҕым уонна уопсайынан дьону кытта аһаҕастык үлэлиибин онон мин ити өттүгэр ырааспын диэн этэбин Үчүгэй ылыннылар да ол сайын. Ааха. Үчүгэй. Положительный. Тоҕо КПРФ Итираттаҕа дии Итиратын 2002 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран манна студеннык сылдьан мин былыр кэтэхтэн сразу киирбитим. Бэйэм бэйэбин бэйэм ииттинээри. Ити 2002 сылларга тоҕуһун сыллар бүтэһигиттэн мин оҕо оскуола үөрэнэ сылдьаммын көрөр этим. Олох уустук. Холобура ийэм ол пенсията да кэлбэт, кыра да пенсията. Хамнас туһунан эппэккин даҕаны ити тоҕуһун аҕыс тоҕуон тоҕус били киһи кураанах килиэбинэн даҕаны олорор күннэрдээх буолааччы. Ол иһин эрдэттэн мин тохсус кылаас кэннэ бэйэм бэйэбин уже били аспын булунарга үөрэнэ сатыыр этим таҥаспын игин холобура тохсус кылаас кэннэ ити рынокка үлэлээн атыылаан хайаан күннээҕи хаччы өлөрөн строительный рынокка красканы атыылаабыт урут краска сортарын барытын билэр этим билиим биири билбэппин сурик диэн эрэ билэбин тимири краскалыыр краска ол иһин буоллаҕына ити араас үлэлэргэ үлэлиир этим. Хаһан да биир үлэттэн кыбыстыбатаҕым, билин да кыбыстыбаппын. Мин любой үлэни үлэлиэхпин сөп. Киһи онтон кыбыстыахтаах, киһи наоборот киэн туттуохтаах. Онно сылдьаммын толкуйдуур буолла. Биһи тугу уларытыахпытый сөбүй? Мин онно хүрбэһиттис оскуолаҕа сторож диэн а так биһи тылбыт эттээх оттон охраннигын үлэлиэччибит. Түүҥҥэ охраннигынан. Үчүгэй баа этэ. Окулар барбыттарын гинтэ кэлэҕин оннуттан охраня ол оскуоланы охраналыгын эргэ баа оскуоланы билигин даҕаны тураахтыыр ити оскуола боппуруостара туспа кэпсэтии ол онно сылдьаммын толкуйдуубут ровно телевизорга Единая Россия баар буолла били күөх былаах Медведев, Шойгу, Путин чэ бары дьон барыта онно барда Сөп. Мин уруккаттан ааҕабын, суоттуубун, көрөбүн, кэтээн көрөбүн. Ону 10 сыл иһигэр тохтулҕаннык уларыйбата онно билиин даҕаны бу дьоннор тугу уларытыахтарай диэммин саныыбын бу. Оннуттан бэйэм урукку баар воспитанием буолуо ол иһин мин лучше уустугун талыам диэтим. Уустугун талыам уонна бу КПРФ киириэм. Оннуттан талан бараммын холобура бу оруобуна бу күннэргэ 18 сыл туолла партия киирбитим. Хаһан да халбаҥнаабатаҕым, идеябын уларыппатаҕым, онно уларытар да былааным суох. Ити сорох дьоннор үстүүтэ түөртүүтэ партияны уларытар дьоннор бааллар. Сылайа туспана кикки кэтэллэр. Мин холобура оннук дьону убаастаабаппын. Билэбин өттө конъюнктурщиктар диэн ааттыыбын холобура любой былааска барытыгар приспособление чугас буола сатаан тугу эрэ тутуһа сатаан урут ыччаттарга баар этэ дии бу 2000 сыллар эй бу 2010 сылларга эдэр гвардия баар буоллаххына Единая Россия баар буоллахха карьераны улаатыы диэн олор эрэ карьера оҥороллорун курдук бары молодая гвардия буолааллар мин барытын билэбит студеннары первый майга ыйпаттар даҕаны накидка биэрэн баран проспегынан ыытаа биһэллэр ол студент утарсар да кыаҕа суох дьигинэн ыытыахтааххын бааһын за что тахсаҕын диэн ол пенсияны үрдэтээри тахсар диэлээх ат Холобура, ити баар, итинник проблемалар наһаа элбэхтэр, дьон утары хокуоннар. Ону өйөөн тахсаҕын да диэн ыйытааччыбын мин ыччаттартан. Ону кинилэри өйдүүбүн. Баттыыллар буолла. Ол иһин кинилэр үөрэниэхтэрин баҕараллар онно. Билигин дьэ кэлэн ыччаттарбыт үөрэхтэрин бүтэрэн бөлүһүөк буоланнар мин санаабар дьэппиэттээн эрэллэр быһыылаах. Били урут холобура инник куоластаппыттарыгар, инник ыкпыттарыгар холобура эппиэт барар. Ол иһин мин холобура ити өттүгэр утарсаммын даҕаны, бу мунна холобура бэйэм коммунист партиятыгар барбын, Оггам этиэм этэ ол этэллэр дии компартия саҕана маннык этэ инник этэ диэн. Ону биһи саҥалыы көрүүлээх коммунистар буоллахпыт. Бу эдэрдэр сэбиэскэй коммунистар буолбатах. Ол иһин биһими толкуйбут атын. Онно самый главный сиэрдээх быһыы баар буолуохтаах. Справедливость дьон дьоҥҥо сыһыана. Ол иһин бу холобура мин партия барбыттан киэн туттум. Онтон бу партияны кытта дальше барыам дии саныыбын. Онно холобура баһылык да буолар түгэммэр ол кыһыл былааҕы ыйаабаппын, хомуньуустары эрэ үлэ албаппын, оннук дьон суох. Наоборот, дьэ дьону мунньарга эмиэ биир холобур көрдөрө сатыам этэ диибин. Ити холобура кандидаттар бааллар. Ити Рябченко диэн ЛДПР уолун мин үлэҕэ ылыам этэ. Үлэһит көрүҥнээх холобура ханнык эрэ уокурукка сайыннара иин диэбит курдук үлэлэтэн. Онон араас санаалаах дьону наоборот муһа сатыам этэ. Мин холобура салайааччы буоллахпына, мин тугу истиэхпин баҕарарбын этэр киһи, мин санаабар ол үлэһит буолбатах. Ол киһи миигин истэн баһыйдьыаҕа. Кини бэйэтэ туспа мнениелаах, туспа санаалаах, сайдыыга атын көрүүлээх буолан мин оннук дьону кытта үлэлиэм этэ. Били элбэх санаа наада. Онтон мин эппиппин баҕар сыыһа этиэм дии. Бары ээх диэн буолар дохторуна үлэ тахсыбат. Оннук. Бэйэҥ хаамый тобуллубут өрүтүн. Качество. Киһи бэйэтин туһунан киһи бэйэтин туһунан үчүгэйин наһаа этэр уустук. Хаамый табыллыбыт дии. Мин дьону истэбин. Онно били сүбэлэһэбин диэххэ дуу хайдах. Короче, маннык боростуойдук эттэххэ сүбэлэһии буолуо все-таки. Онно били хамаанданнан быһаарыныахтаахпыт. Биһи дьигинэн бу мээри талыыбыт талабыт диэбит биир баһылыгы. Баһылыгы талбаппыт, биһи хамаанданы талабыт. Бу баһылык холбуйааччылара күстээх дьоннор буолуохтаахтар. Ханнык эрэ момеҥҥа да оннооҕор баһылыктан күстээх буолуохтаах. Холлору ЖКХ боппуруоһугар холбуйааччы ЖКХ боппуруоһугар барытын билиэхтээх. Сөп ол главатын истэн олоруохтаах. Тутуу боппуруоһугар эмиэ оннук. Өссө Дьокуускайга биһи тыа хаһаайыстыбатыгар эппиэттиир холбуйааччы наада диэн көрөбүн. Төһө биһи натуральнай биһи аспытын аһыахтаахпыт. Бу манна биир баҕараҕы хассардаттан хара киэһэҥҥи кэпсиибит. Оттон атын хаһаайыстыбалар ханна бааллар? Тулагы эмиэ хаһаайыстыба баар, Маҕаҥҥа хортуоска баар. Ол иһин хас биирдии боппуруос кэннэ биһи тыа Дьокуускай бу урут дьигинэн улахан совхоз турбут. Төһө да куоратын иһин. Якутский совхоз. Онон биһи холобур ити тыа хаһаайыстыбатын эмиэ үлэлэһэр киһи наада диэхин. Бэйэн туохтан олус куттанаҕыный? Хаамы куттанар дуу? Фобия дуу? Вообще сыһыан киэҥник таана диэххинэ Боростуойдук били күлэн эттэххэ фобияларым диэн тохтара үөннэри көйүрдэртэн куттанабын сөп. Онно били үрдүктэн кырдьык тохтуубун. Үрдүктэн куттанабын диэн буолбакка били маннык сэрэхтээх буола сатыыбын. Сөп ууттаан игин. Конечно, харбыыбын, хайыбын, олорон били киһи били мээнэҕэ эппэтэхтэрэ буолар таҥара эрэҕэ сөбүлүүр диэн. Ол иһин били киһи сэрэхтээх буолуон баҕарабын. Били холобура экстрим иин бар дии спорт көрүҥэ. Ону холобура мин кинилэри тохто диэбиппин холобура убаастым гынан мин бэйэм холобура арыый киһи бэйэтин харыстана сылдьыахтаах диэн тохтуубун. Ол иһин бэйэбин холобура харыстанабын били суол аттыгар автобус кэтэһэн туран наһаа суол аттыгар турар дьону мин оҕолорго эмиэ этэбин көрөн турабын кыратык маннык кэлинэр оҕолор диибин араас буолуон сөп массыына сыстанааһы ол иһин били постоянно маннык тугу эрэ харыстабыл баҕарабын. Ол иһин ити биир программабар куттал суох куорат диэн күүскэ киллэриэхтээхпит диибит. Безопасный город. Бу холобура куорат кытыытыгар кэпсэтэ олоробут дии. Бу манна хараҥаҕа тахсыбаккын. Бу эр дьоннор биһи тахсыахпыт. Дьахтар аймах, онно оҕо аймах, онно аҕам саастыы дьоннор манна тахсыбаттар. Эбэтэр буоллаҕына ити эмиэ кварталбыт буоллун, сайсаарбыт буоллун, ГРЭС буоллун, киһи хараҥа иһин туттунар. Оннук буолуохтаах. Киһи дьигинэн он туотай куоракка олорор киһи комфортно бэйэтин чувствуйдуохтаах. Ол иһин буолла биһи элбэх камера видеонаблюдение наада, үчүгэй ситуационный центр наада. Халааһын, оннук маннык иин ити урукку разбойдар, бандьыыттар иин диэн история история кытта баран хаалыахтаахтар. Билигин биһи дьоммут бэйэлэрин ыраастык сананыахтаахтар. Оҕолорбут, оһуоб оҕолорбут, ол бараас куһаҕан тыыннаах дьоннор оҕолорбутугар кэлиэхтаахтар. Үлэһин итиннэ барыта харыстабыл сыһыантан биһи куттал оһох программаны күүскэ олоххо киллэриэхтээхпит. Даже эти светофордар да буоллун, оҕо тумаҥҥа хайдах сылдьарый диэн, массыына да киирэн биэрии баар. Ити ыттарбыт да буоллун да, оҕолорго хаба түһэллэр. Ол итиннэ биһи күүскэ бу безопасный город диэн программаны олоххо киллэриэхтээхпит, онно кинини үбүлүөхтээхпит. Те уонна маннык вопрос. Билигин бу дойду үрдүнэн, баша Россия үрдүнэн бу ылбыт осы митинглартан хаалыммылдыбыт да интернетинэн да көрдөххө телевизорга дуу кэпсээбэттэр. Отон биһэ олана онноор минус бионтан таха градуска таханнар ол Навальный туһугар дуу осынан бэйэлэрин тустарыгар дуу тахханнар митиннаатылар аҕалар метеорду батлар диханан ону эн туох тиһаныгын бу бу буола турар айдаан куйдаан эти Навальный хайдылар Путин дыбырыа тахан кэллэ холобура ини бэйэн өркүнэн хайдах көрөҕүнүй дуу хайдах сыаналыыгыный дуу туохапка туттуу дуу сыыһа туттуу дуу диэн Дьон тоҕо тахсарый? Дьон тоҕо тахсарый? Дьон сокуоннай суох митингэ тоҕо тахсарый? Аан бастатан туран биһи митиннары наһаа улахан хааччахтаахтар. Холобура бу Дьокуускай куорат ылан көрүөххэ. Түөрт болуоссаттаахпыт дии киин өттүгэр да. Бу Орджоникидзе болуоссата мэрия быһаарар. Сөп. Комсомольскай болуоссаты уонна Ленин болуоссатын правительство быһаарар. Били доҕордоһуу болуоссата эмиэ мэрия. Ону холобура бу манна тахсааһыннарыгар уведомление биэрдэхтэринэ хөбө суох буоллаҕына сразу утарсан иһиллэр былаастар. Хин бит туора буолар, ити билин каток буола турар площадка онон биир да митинг буолуохтаах, ити памятник ремоннана турар. Дьон хаҥарар сирдээх буолуохтаах чиһаныбын. Ити элбэх помук сирдэригэр маннык биир болуоссаты биэрэн кэбиһэллэр эбит сөп. Дьон онно мустан этиниэн баҕарар. Внимание баҕар тиийбэт буолуон сөп. Онон мин санаабар биир инник ханнык эрэ сиргэ ылан кыра митинник болуоссат оҥоруохха сөп. Холобура, ол дьоннор күнэ тахсыбаттар буолла. Биирдэ таҕыстыннар, оттон этинниннэр онно иһин уоскуйуохтарын сөп. Онно кинини истэр киим былаас представителэ баар буолуон наада. Дьон бэйэтин санаатын этинээри тахсар. Навальный туһугар буолбатах, кини коммунальнай услуга үрдээбититтэн ким эрэ тахсыбыта буолуо. Ким эрэ пенсионнай реформаны утаран тахсар, ким эрэ ыт сокуонун утаран тахсар, ким эрэ бары туора кыһалҕалаах киһи тахсар. Уолата биһи дьону истиэхтээхпит. Онтон буоллаҕына Навальный боппуруоһугар икки өрүттээх сөп. Кини били коррупцияны кытта киирсэрэ, мээнэ сөп диэханыыбын. Итинник коррупцияны кытта особенно бу биһиэхэ эмиэ баар хартыына. Суох буолбатах ааһа. Иностранный агенттэр диэсилэр. Аат иностранный агент дииллэр. Утары контрпропаганда эмиэ барыахтаах буолла дии. Ити федеральный каналларга кини утары эмиэ картина ыыталлар. Биир өттүнэн буола кини киһи быһыытынан эмиэ туох чыркаһыбүй боппуруостар бааллар. Кырдьаҕас дьоҥҥо сыһыана, уһулуччулаах артыыстары тааҕалаан мээнэ хаҥарталаан кэбиһэр, үөҕэтилээн кэбиһэр, мэханаабар киһини киэргэппэт. Киһи оттоһаастаах киһиэхэ сыыстын да сыыспатын иһин оттомноохтук сыһанныһыахтааххын. Ону холобура ити Навальный наһаа хороҕор радикализмҥа баран хаалар. Дьиҥинэн үчүгэй баатык ити коррупция утара ити элбэх баҕайы олигархтар да буоллун, эбэтэр погоннаах коррупционердар да утары ити расследованиелара дьиҥинэн баар чахчылар бу. Дьон билэр, дьон көрөр. Онон иһин биир баар буолуохтаах дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына, онтон ити иккис өрүтэ аһара мээнэ бардаҕына эмиэ киһи ылыммат. А так буоллаҕына, бу Саха дэһилигэр, Дьокуускай да куоракка, Россия даҕаны государство иһиттэн, бэйэтиттэн эмиэ күүстээх антикоррупционнай политика баар буолуохтаах. Биһиэ тугуй? Ким эрэ буруйу кэһэр, ким эрэ даже эти харчы боппуруоһугар неосвоение диэн баар. Хаччы уһук диибит онно освои гыммаппыт. Эбэтэр по торгам дуу, по закупкам дуу, эбэтэр по каким-то вопросам нарушениялар тахсаллар. Мөлүйүөнүнэн, хороҕор сүүһүнэн мөлүйүөн тахсар. Ким эппиэккэ тардылларый? Почти ким да тардыллыбат. Итиниин барытын хасыһан, көрөн, ыраастык барыахтах, барыта прозрачно. Онно ити ол иһин холобура коррупция боппуруоһугар ыраас үлэ наада. Дьон ону көрдөҕүнэ, дакаастаатаҕына сөп. Биһи былаас холобура, куорат да былааһа, республика да былааһа бу мин коррупцияны кытта охсуһабын диэн баран дьоҥҥо көрдөрдөҕүнэ дьон итэҕэйиэ этэ. Ону биһи көрдөрбөппүт. Тоҕо командалар хайдах формируйса гыналларын кистэлэҥ буолбатах, табаарыһым оҕото, балтым, быраатым, племяннигым диэбит курдук позиция бар. Ыраата барбакка мин хас да холобурдуохпун сөп, оггоон билигин пока некорректно буолу, а так билэбин биир улахан тэрилтэҕэ холобура ханныга туохха ким эрэ оҕото, ким эрэ оҕото, ким эрэ оҕото. Оннук буолуохтаах. Оннук буоллаҕына хаһан да эппиэтинэс суох буолар. Киһи били ити нуччалыы эттэххэ кланово сонно кумовство сүтүөхтээх. Төрдүттэн сүтүөхтээх. Очону биһэ күстээх оло тахсыаҕа. Коррупция утары диэтин дьыбыт ити. Инньэ билигин холобура мэр быһыытынан холобура турунан бааҥынан тугу үлэлээн Ардана холобура Аксентьева мас джиптарын иһин бартын ылан атылааш бит мэрийген холобура. Джиптары атыылааһын коррупция туох да сыһыаннаах. Ата холобура бюджет бюджетка киллэрдээ куорат бюджетыгар атылаан баран. Ата кыра дьигинэн кыра хаччы буолла сөп. Ол корпоратив Онно дьигинэн ол хап-саҥа джиптерин буолбатах буолла. О корпоратив диэн корпоратив буолар, билин да буолар. Ону киһи бэйэтэ корпоративная политика диэн бар. Бэйэтэ кыттыһан төһө баар бырааһынньыктаа да Саҥа дьылга, Сэбиэскэй армия күнүгэр, кэрэ аҥардар күннэригэр бэйэм корпоративнай тэрээһиннэри оҥоруохха сөп буолла. Онтон буоллаан ол, конечно, ол мэрияттан, хаччыттан диэн буолбакка. А так коррупция диэн атын. Бу Дьокуускай инникитин билигин хайдах инникитин бу инники 3-4 сылын холобур хайдах көрөҕүн? Дьаһаныахтаахпыт. Аан бастатан туран нуччалыы эттэххэ инвентаризация диэн барыахтаах. Күүстээх турбалар буоллун, суоллар буоллун, ким кимиэхэ эппиэттиэхтээҕий диэн. Холобура буолла биир дьиэҕэ турба тоҕо бардаҕына управляющая компания кэлэр. Онно этэр, бу мин турбам буолбатах дии. Водоканал кэлэр, мин турбам буолбатах диир. Оннук хартыына наһаа элбэх. Ол иһин буоллаҕына биһи хас биирдии боппуруоска ити холобура Хатыҥ үрэхтэн улахан баҕайы оройуон бар дии. 113 квартал диэн ааттаах. Иһинээҕи суоллары биир да киһи эппиэтинэһигэр суох, биир да тэрилтэ эппиэтинэһигэр суох. Оннооҕор 16 кварталга ити Рыдзинского уонна Жарницкого уулуссаҕа баар улахан кварталга бу тротуардара буоллун, суоллара буоллун биир да тэрилтэ эмиэ көрбөт. Ол иһин буоллаҕына итини бэйэбититтэн дьаһаныахтаахпыт. Дьаһаныы өссө биһэ күүстээх хаһаайыстыба өттүгэр эрэ буолбакка, архитектура өттүгэр. Мээнэ дьиэни тутан бүтүөхтээхпит, особенно куорат киинигэр. Биһи коммуникациятын көрбөппүт, турбаларын көрбөппүт, канализация ханна барарын көрбөппүт, ылан дьиэ тутаттаан иһэбит. Оннооҕор итиннэ биир хартыына бар. Пекарская алта дьиэҕэ биэс этээстээх улахан дьиэ туталлар, канализационная системата суох. Обычный биэс кубтаах септик турар. Күнэ туолар буолла дии. Бэйэм билэҕит, биэс этээс тухары төһө элбэх киһи олорор да. Ол оннук буолуохтаах. Ол ата контрол бар буолуохтаах. Дьиэни көҥүллээһиҥҥэ билин үс эрэ пуун бар. Оннук буотах буолуохтаах. Элбэх бу аан бастаан аны дьиэни дьиэҕэ наһаа сыһыары тутар буоллулар. Холобура ити Лермонтов уулуссаны бары сылдьабыт Крестьянскай рынок оройуонугар. Барыта тобус толору элбэх мэндиэмэннээх дьиэлэр тураллар. Хөп буола иликтэр. Өссө билин Курашов уонна Лермонтова ити быһа охсуһар сиригэр үс панорама диэн эмиэ бэйэтэ небоскребтэр үөскээн эрэллэр. Ол дьоннор хайдах айанныылларый, туох массыыналарын ханна туруоралларый, ити уулусса транспортнай коллапс да буолуон сөп. Хаһан даҕаны билэ бүппэт пробка туруон сөп. Ону ким эмит учуоттуур да, суох учуоттаабат. Ол иһин буоллаҕына, биһи билигин куорат киинигэр дьиэ да көҥүллүүр буоллахпытына, холобур да, эбэһээт оннук ол дьиэ хаҕа ылбыт иэнин парковкатыгар эмиэ уруохтаахпыт дии саныыбыт. Онтон буолла икки дьиэни тутан баран парковка туһаххалларын кэбистэххэ сыыһа. Ити 2-3 микрорайон бар дии. Үчүгэй бар оройуон. Ол эрэн эмиэ учуоттамматах. Ити иһинээҕи парковкалар үчүгэйдэр, кырдьык ити аныгылыы. Ол эрэн дьон барыта онно киирэн массыынатын урбат ханаты бэрт. Сөп? Ол иһин үксэ таһыччы. Ол иһин оҕо ити айыы кыһатыгар барар оҕо лабирина ааһар, массыыналар икки ардыларынан хаамар. Уата биһиитин учуоттааппыт. Элбэх мэндиэмэннээх дьиэлэри куорат ортотугар тутары бобуохтаахпыт. Ити төрдүс маҕаһыын кэннигэр турар проблемнай дьиэни быһаарыахтаахпыт. Холобура, ити биир. Иккиһэ буоллаҕына, биһи бу куоракка хам күстэх үлэ туохха озеленение барыахтаах. Биһиэнэ быыл. Онно конкретно болбордор истэрин сөп, дворовые территории. Манна асфальтирование үлэ барыахтаах. Оннооҕор кыра улуустар хаһан эрэ хаппыкыннан хаама сылдьыбыт буоллахта билиин түүпүлэннэн хаамаллар сөп. Асфальт, асфальтовай заводтар ыланнар олох оройуоннарын кииннэрин асфальтаа эбистилэр. Оттон Дьокуускай хаһан асфальтыыбытый? Дворовой территорияларбытын ол иһитинник күстээх үлэ барыахтаах. Именно благоустройство өттүр. Оннуттан этиллибитин курдук хаарбах дьиэлэрбит хаамый бу тыҥ боппуруоспут буолар. Бу дьиэлэрбитин быһаардахпытына баһаар да тохтуо этэ, онно айдаан да бүтүө этэ дии саныыбын. Аныгы Дьокуускай куорат олохтооҕо диэн кимий? Хайдах киһи? Куорат, куорат бэйэтэ эдэр сөп, бу орто сааһынан этэбин. Куорат олохтооҕун орто сааһа 36 аас. Ол аата бу биһаастык. Сөп. Кини Хомойуох иһин, бу холобур куораты киһи курдук көрдөххө сөп. Хомойуох иһин кини кыратык кирдээх, кини кыратык ыһыллаҕас, кини хороҕор үлэлиир үлэлээбэт. Уопсай билим маннык хартыына таһаардахха. Ол иһин бу киһи тупсарын курдук кыратык оннооҕор иһэр-аһыыр. Тоҕо иһэр-аһыырый? Хас биирдии оройуоннарбытыгар наһаа элбэх точка баар буолан хаалла. Алкоточкалар. Олох элбэхтэр. Били ыччат нуччалыы эттэххэ наһаа соблазыҥҥа киирэр. Хас биирдии хардыгар. Хас биирдии хардыгар турар. Итиннэ биир даҕаны кандидат миэтэрэтин үрдэтиэм диирин мин холобура истэ иликпин. Сөп. Наоборот, сорохтору эппиккэ дылы алкобороннор да туруоруохтарын сөп. Мин этэбин ити биһи социальнай учреждениеттан 60 метрэ буоллаҕына, 200 метрэҕэ үрдэтиэххэ диибин. Оччоҕуна биһи автоматом ити атыылыыр тэрилтэлэрбит аҥардар суох буолаллар. Оттон ким иһиэн баҕарар ылыа бу 200 метрэнэн хааман. Бургуччу алтуон буолбата, оҕоттон тэйитиэххэ наада. Итиннэ оскуола, уһуйаан, детскай площадкалар барыта киирсиэхтээхтэр. Ол иһин буоллаҕына бу киһи аны биһиэхэ ыччаттар үлэтэ суохтар. Бу Дьокуускай куоракка 13 тыһыынча киһи үлэтэ суох диэн бу трагедия дьиҥинэн. Ынырык улахан трагедия. Бу үлэтэ суох Ол киһини биллэринэн эрэ буолса. биллэринэн эрэ. Бу пенсиялаахтары ыраас аахпаккын, оҕолору ыраас аахпаккын. Бу уол аата 18-тан 5 астаах дьоннор 13 тыһыынча киһи үлэтэ суох сылдьар. Өссө элбэхтэр. Өссө элбэхтэр дьиҥинэн. Үксэ ити киэһэҥҥи өттүгэр индрайвер баар буолан индрайвергэ үлэлииллэр, эр киһи өттө да массыыналааҕа хороҕо ити быстах үлэлэргэ гурусчуттууллар, хайыыллар, кыыс аймах официанныыр, хайыыр, онтон хорохтор өссө онно да түбэспэттэр. Онтукабыт билигин эмиэ ыарахан. Били пандемия кэмигэр аҥардара хабыллыбыт буоланнар эмиэ үлэлииргэ ыарахан. Ол иһин биһи этиэхтэрэ баҕар үлэлэтии боппуруоһа уонна занятость боппуруоһа бу республика полномочията уонна федерация полномочията. Оннук буолуохтаах. Муниципалитет эми күүскэ үлэлиэхтээх. Хайдах гынан ыччаттар үлэлииллэрин условиятын оҥоруохтаахпыт. Ыччаты ити үлэлээһин диэн охсулан ааһар буолхатын билигин холобура ити баарын кэпсэппит курдук. Эдэр ыччат уопсайынан без опыта работы үлэ албаттар диэбиккит холобура. Ол ону кытта эн хайдах үлэлээн этэй? Мин холобура муниципальнай тэрилтэлэргэ бэйэбиттэн саҕалыыр буолла. Мин ол тугу этэй государственнай уонна федеральнай учреждение гынаһа мэһэйдээн барбат буоллаам дии. Мин муниципалитетка итини ити хааччаҕалан кэбиһиэм этэ. Холобура үрдүк эрэ бүтэрдэ, эбэтэр тыа хаһаайыстыбатын техникумун землестроитель оҕо бүтэрдэ, управаҕа кэлэн үлэлиэн баҕар. Ну, көннөрү этим, холобур быһыытынан сөп. Управаҕа биирдии землестроитель бар. Ону буоллаҕына кэллэҕинэ онно уруктаах должностной үстүрүстүөр. Бу киһи икки сыл үлэлээбит буолуохтаах дии. Бу олуттан үлэтин көрүөххэ. Аан бастаан практика барда. Эбэтэр практиканы как стаж көрдөрүөххэ. Мен холобура муниципалитетка ити боппуруоһу туруоруом этэ диэн. Практиканы стаж курдук гынар ордук буолуо. Практиканы стаж курдук холобура бу тэрилтэҕэ икки ый холобура практикаланаллар дии. Тугунан улааттаҕына. Онно буоллаҕына бу тэрилтэ бэйэтэ практикатын ааспыт буоллаҕына хаалыан сөп буолла. Оннук курдук этиэххэ сөп, уларытыы киллэриэххэ сөп. Маана куорат оннук ылыннаҕына атын да тэрилтэлэр ылыныа. Дьигинэн бу манна радикально толкуйдааччылар. Оһуоба тыа сиригэр. Бу тоҕо пенсиялаахтар ыччат үлэтин тутан олороллор Тоҕо пенсияларааталар урайан хаалбаттар диэн этээччилэр дии. Ону мин иннэ сөбүлэспэппин. Ол пенсиябыт үрдүгэ буоллар. Ол пенсиялаахтар холобура кыдьык төлүлүө уһаатылар. Үчүгэй баайтык били үтүөлээх анньалаҥҥа олоруо этилэр. Кинилэр да өһөбүн үлэлээтэхтэрэ дии. Огон пенсия кыра туотай бэйэлэрин итиниэхтэрин наада, оҕо сиэн өйүөххэ наада, ол иһин үлэлииллэригэр тиийэллэр. Онон холобура итиннэ эмиэ икки өрүттээх. Эдэр ыччаты кытта үлэн инники былаана уонна туох эмэ хаҥаны киллэрээри дьаҕаны диэн холобура. То мин ыччат политикатыгар күскэ үлэлээбит киһибин. Туох да кистэлэҥэ суох сүрбэккэ хаспыттан ыччат отделын салайбытым Бүлүү улууһугар. Ити молодежный квартал да буоллун, ыччаты дьиэлээһин да буоллун, ити араас проектарга барыларыгар үлэлэспитим. Онон холобура киэн туттарым иһин баар. Ол эрэн ситэтэ биһи ыччакка холобура этэллэр дии условия холобура инвестиция диэбит курдук киниэхэ условия оҥордохпутуна хайдыылаах ыччат тахсыан сөп. Холобура Дьокуускай ыччатын көрүөххэ во-первых нормальный досуг суох. Бу особенно туох Оскуоланы саҥа бүтэрэ сылдьар студенны сылдьар ыччакка. Отон өрөбүл күннэргэ баҕар били түүҥҥү клубтарга бараллара буолуо. Огон биһи кинилэр олорон кэпсэтэр сирдэрэ, ити антикафе буоллун, эбэһээт ол утахтаах айын буолбакка, үчүгэй баатык олорон кэпсэтэр, ипсэтэр сирдэрэ, эбэтэр маннык куруһуок диэн оҕолорго сөп түбэһэрэ буолуо, ыччакка куруһуок диэн тыл барсыбакка, атын туох эрэ идеялар бу маннык холобур бу блогердар эһи бэйэҕит түмсүүгүтүнэн ханна эрэ кэлэн студиялаах буолуоххутун сөп. Ыччат кииннэрэ диэн бааллар кырдьыктаатын регионнарга. Оннооҕор ити бу ыаллыы Амурскай уобаласка Тында диэн бастакы же куоратыгар үчүгэй баай ыччат киинэ бар. Ыччат босхо кэлэн дьарыктанар. Босхо кэлэн маннык олорон видео устуон сөп, босхо кэлэн брейктыан сөп, босхо кэлэн боксаа да эрчиллиэн сөп да. Зданиета суох буолар. А, здание маннык биир икки үстэ тэстээх дьиэ турар сөп, молодежный центр диэн. Онно киирбиппэр олох оргуйан олорор. Тойоххо барыта босхо онно ол кабинетын эрэ биэрэллэр эбит, онно онно тренер иинэн көрүллүбэт. Ыччат бэйэтэ кэлэн дьарыктанар. Биир хоско шахматты олороллор просто. Үчүгэй бай. Кэлэн били билсэллэригэр да үчүгэй. Инстаграмҥа, Фейсбукка олоруохтааҕар били тыыннаах кэпсэтии наада буолла. Ол иһин биһиги ыччат кииннэрин диэн оҥоруохха сөп этэ. Биһи республикаҕа ыччат киинэ диэн оҥоруһа дьыыппыт гынан баран онтукабыт мунньахтыыр эрэ сир буолан хаалбыта били Орджоникидзе уулуссаҕа онно бүттэ. Оттон биһи улуустарбытыгар оннооҕор ыччат кииннэрэ бааллар дии. Холобура Сунтаарга ити урукку столовой уларытаннар ыччат киинэ оҥорбуттара. Үчүгэй баай. Ол курдук холобура биһи куоракка итиннэ ыччат кииннэри оҥоруохха. Онно бу ыччаттар үлэлээх буолалларын туһугар эмиэ маннык араас курстары үөрэтиэххэ баар этэ. Курстары самозанятай буоллун. Холобура биһи билигин Соцконтракт диэни бүтэһик сылларга киллэрэ сылдьабыт. Холобура, итиннэ соцконтракт холобура тугун сфератын уларытыахха сөп этэ. Ол же соцконтракка холобура айар талааннаах ыччаты тоҕо бу холобура маннык система камералан баран холобура кини блогер курдук араас били туохтар эти рекламалар устан бэйэтин били занятай курдук буоларын оннук суох конкретно били туох эрэ бар иистэнньэҥнэргэ услуга оҥорооһуҥҥа били сүөһүнү көрөөһүҥҥэ индим ону миин тикэннэр расширить гынахха эбэтэ ол ата биһи ыччаппыт ускул тэскэ сылдьыбатын курдук дьарыктанаргар услуобуйа бастакыта онно иккиһинэн үлэлииригэр үлэ миэстэтин хааччыйыахтаахпыт. Дьоллоох киһи диэн эн хайдах көрөҕүн? Билиҥҥи дьоллоох киһини. Мин дьоллоохпун. Сөп. Уопсайынан киһи кыратык бытовой боппуруостардаах да буоллаҕына, мээнэ ахсара сыыһа дии саныыбын. Биһиэхэ ити куоракка, особенно эмиэ социальнай ситимҥэ, наһаа ытаныы элбээтэ бүтэһик кэмҥэ. Туу бары буруйдаахтар киниттэн ураты туу куорат кирдээх куорат кирдээҕин күнэ суруйаллар. Киһи сырдыгы эрэ бэйэтигэр тардыахтаах. Мин хаһан да биирдэ да комментарий хаалларбаппын ээ. Биир да пабликка олорбоппун, просто киирэн көрүөхпүн сөп. Ол гынан хаһан да комментарий хаалларбата. Онно дьэ били Анжеланы дуу кими кимнээх бааллар ити ол барас бааллар диэти өттүктэр оннуктар манныктар били инстаграм геройдары диэххэ дуу оттон бэппит ону дьэ киирэ-киирэ үөхсэллэр мин олох өйдөөп бэйэм проблемата буолла холобура ити блогердары ырытан тахсаллар ырыһыттар олохторун ырыталлар ким кимниин хаһан ханна зачем туох кыһалҕаттан Били оччо ыалаах бириэмэлээхтэр да хайдах. Мин ону өһүлээппин урут уруккаттан. Онно итиминэ киһи бэйэтигэр били мин наһаамдык улахан итэҕэллээх киһи буолбатахпын гынан баран уйулҕам иһин биир сахалыы бу. Киһи үчүгэйи ырыҥалаатаҕына үчүгэй эттэҕинэ үчүгэй кэлэр. Куһаҕаны көрдүүр куһаҕан кэлэр. Биһи дьон онно ол критикалаан, айдаара, чэ иһэн баран таҕастын, оҕоттун, уулуссаҕа сырыттын да хайатын да, ну, чэ көрдүбүт, конечно, ол киһи бэйэтэ даҕаны проблема киирэ сылдьар бу. Ону дьэ булгуччу осуждайдаан, добивайдаан, ити барыта сыыһа. Ол иһин дьоллоох киһи диэн мин санаабар үчүгэй бэйэтигэр тардар, үчүгэй бэйэтигэр тардар. Уонна Ол хамнастаайын диэбэппин, ни в коем случае массыыналаах хамнастаах дьиэлээх, баҕар ким эрэ материальнай өттүн этиэм, мин материальнай өттүн эппэппин. Чээнэйдик олорор, ыраастык олорор киһи дьоллоохпун диэниэн сөп дии саныыбын. Мен эмиэ сөбүн инньэ. Уонна бу билиҥҥи бу быыбаргыт баһылык быыбарын тугугар конкуренцияҕыт хайдах баран иһэрий диэн. Усан били быыбар диэтэххэ сразу дьоннор өйдөрө санаалара быыбарнай гонка улахан күрэхтэһии там бэйэ-бэйэлэрин эпиккэ постердарын хайдардыһааннар оннук конкуренция билин хайдах эйиэхэ хайдах дьайар Мин итиннэ миннэ туох штаб үлэһитин курдук сылдьыбакка буруйдаах киһи курдук сылдьар буоллаҕым дии. Ол иһин баҕар характеристикалыырбар ыарахан буолуо. Мин бэйэм хас да дьон этэр көрөн баран баҕар эн эмиэ толкуйдаабын бу киһи туох да сымнаҕастык сылдьарый туох да буола турбатын курдук боростуой баатык кэпсэтэ олорор ханна даҕаны ньирбинэйдиирэ паникалыыра көстүбэт эбэтэр олох ылайбыт эмиэ биллибэт маннык наҕыл соҕус наҕыл соҕуспут ол иһин буоллаҕына Штабпыт эмиэ наҕыл маннык этиһии-охсуһуу тахсыбат, ини гыныахха, маны гыныахха иннин бэйэ-бэйэни тохтообоппут, ыкпаппыт-хайбаппыт. Онно эрдэттэн бу олунньу ый саҕаланыытыгар быыбарга киирэрбитин билэн бараммыт эппиппит. Кандидаттары хаарыйбаппыт, кандидаттары сэмэлээбэппит. Тоҕо диэтэххинэ, ити хааммыт куһаҕан быыбар хаамыы кирдээҕи итиннэ сытар. Миигин ону-маны хаҥыраллар, сөп. Ону мин күлэн эрэ кэбиһэбин. Плакаттарбытын алдьаталлар, ааспыкка биир Лонгинова уулуссаҕа биир маҕаһыыны кытта кэпсэтэн үчүгэй баннер угуппут. Хас биирдии баннер бэйэм билэҕин иһин сыаналаахтар бу. Олох үлтү хайта тыытан алдьатан барбыттар этэ. Оттон эмиэ киһи бэйэтин суобаһа буолла. Биһи оннугунан иһин дьарыктаммаппыт. Ол иһин быыбар, конечно, наһаа кирдээх. Ити сорох кандидаттар итинэн үлүһүйэллэр, бэйэ-бэйэлэрин кытта тохтууллар. Ити биллэр журналист даҕаны хайдар эмэ санаабар сыыһа-халты туттар дии саныыбын. Итинник оппоненнарын кытта инник киирсиэ суохтаах. Оппоненнаргын кытта уопсайынан быыбарга турар киһи бэйэтин бэйэтин үчүгэй өттүттэн көрдөрүөхтээх, оннуттан дьоҥҥо талларарга итэҕэтиэхтээх. Атын киини үөҕэммит ырааппаппыт буолла. Холобура, били Жириновскай бары куһаҕаттар миннэ бары куһаҕаттар инниккит манныккыт дии диэтон отучча сыл буолла дии олорбута. Онтон буоллаҕына оннук методы талбыт буоллахтарын ити сыыһа. Холобура, ким эрэ үөҕэн, эй бу киһи хантан салайыайын дии диилэр. Мин оннук чэйэппин бары турбут дьоннор, отон кыайабыт-хотобут диэн турдахтара ити. А так холобура киртийэр ити кирдээҕи ыытар дьонноруттан хин биир кэлин бэйэлэрэ билиэхтэрэ бу сыыһа үлэни ыыта сылдьабыт диэн. Бу бастаан мэр буолан бараҥҥын тугу уларытыаҥ этэй мэрия иһигэр уонна ол сен бу Дьокуускай куоракка бастакы уларытыыҥ прикаһын Бастатан туран, план приватизации диэн баар сөп. Онно уопсайынан куорат имуществоны атыылааһын диэн былааннар. Мин ону тохтотуом этэ. Мин ону тохтотуом этэ, тоҕо диэтэххэ хас биирдии тэрилтэ үлэһиттэртэн турар. Үлэһиттэр, ол аата дьиэ кэргэттэр. Хибилигин кэпсэттибит, элбэх баҕай үлэтэ суох киһитин. Үлэтэ суох дьоннор армияларын хаҥатпат сылтан мин оптимизацияны, сокращениены тохтотуом этэ. Оннук маннык ити централизациялааһын, аутсорсиннааһын иин диэн ити аныгы тыллар барыта оптимизация диэн. Били пиккэл бюджекка үлэлиир дьоннор оптимизация диэн тылы иһиттэхтэринэ нервинэйдээн харахтара хамсаан барар. Тойохха туох наһаа элбэх сокращение буолар. Бүтэһик сүрбэһилгэ сокращение эрэ буолар дии. Хаһан даҕаны биир да тэрилтэҕэ кэлэн биир-икки киһинэн ахсааҥҥытын элбэтин дииллэрин истэ иликпит. Ол иһин буоллаҕына өйдүүбүн, экономия наада гынан баран биһи хотя бы бу пандемия кэнниттэн, пандемия кэмигэр, били экономика харбыйар кэмигэр биһи дьоммутун, дьон туһугар итин тохтотуохтаахпыт. Ити мэрия дьиэтин атыылыам иһин диэн. Ити сыыһа туттуулар дии саныыбын. Холобура, мэрия куорат хаам иккиинигэр баар буолуохтаах, биир үчүгэй биллэр-көстөр дьиэтэ буолуохтаах. Уопсайынан куорат имуществотын атыылыһыахтаахпыт. Куорат тэрилтэлэрин атыылыһыахтаахпыт. Конечно, боппуруостар баар буолта лучше иһиттэн уларытыахха наада. Онно оттон мэрия иһигэр мэрия холобура талыллар түгэммэр команда команданы оҥорууга киэҥ араҥаны кытта кэпсэтэн баран дьону туруортуохха наада. Билиҥҥи үлэлиир дьоннортон ити халалта өттүттэн кылаабай дьоннор наһаа элбэхтэр, кыаммат дьоннор наһаа элбэхтэр. Ол дьону кытта улаханнык тохтообокко, ньэҥкэлэспэккэ тарҕаспыт ордук диэбит курдук. Хөп, бу вопрос кэлэ турар. Ол курдук бу Дьокуускай куорат фтизиатрия бу Дальний Востоктан тук ыарахтары көһөрөн аҕалаары дьыллар үһү диэн туох кэллэ, онун кэллэ. Ону эн хайдах комментарийдыаҥ этэй? Биһи манна холобура шүй баайы били талааннаах оҕолорго лааҕырбытыгар Дальний Востоктан оҕолор кэлэллэр диэбиттэрэ буоллар намного үөрүө этибит. Чем ыарыһахтар. Мин ол туох да диэн эппэппин гынан баран ол биһи быраастарбыт үчүгэй буоланнар оннук кэлэр буоллахтара дии биир өттүн оггама минини утарабын. Ол холобура аһаҕас сөтөллөөх дуу, түбүркүлүөстээх дуу киһи кэлэрэ атын тулалыыр дьоҥҥо охсуулаах буолар иһин биир. Ол кинини бэйэтин самолетунан аҕалбаттар, хаайан бараннар эбэтэр бэйэтин ол скорый иһигэр олордубаттар иһин биир дьону кытта кэлэр. Кэлэн иһэн ыарыы сутуллуон сөп. Биир өттүн бэйэбит түбүркүлүөс ыарыытын бу кыайбыппыт аҕыйах эрэ сыл буолла. 90 сылларга син тэҥнэспиппит. Ол саҕана биһиэхэ холобура оҕолор контактаныылларын аһа улахан этэ. Онон мин холобура итини утарабын. Онно өссө биири утарабын. Куорат иһигэр бу колониялар, хаайыылар да сахалыы эттэххэ мин санаабар суох буолуохтаахтар. Куорат таһыгар баар буолуохтаахтар. Биир ити арҕаа да дойдулары көрдөххүнэ Итинник Тэйиччи тураллар. Тэйиччи тураллар куораттан. Биһиэхэ бу Кирзаводка оҕолор оонньуу сирдэрин аттыгар колония турар. Табаҕаҕа бу детскай площадка турар. Онно бу манан 5 метрэннэн хаайы вышкалара тураллар. Бу оҕо хайдах сознаниелаах үөскүй, улаатый? Ол иһин биһи кинилэри тэйитиэхтээхпит. Аны ол эрэ буолбатаҕа, эмиэ араас ыарыы, эмиэ туох аны ону-маны тоҕоллор, өлүөнү эбэни киртитэллэр да. Ол иитэ өттүгэр мин холобура биһиэхэ баҕар өһүргэниэхтэрэ мин туох биһи манна ыарыы ыйын туоҕун сыантырдарын оҥороллорун сөбүлэбэппин. Именно ити тарҕанар ыарыы. Холобура ити спид-центр иин буоллун, ВИЧ-инфицированнайдар иин буоллуннар. Холобура бу дьоллоох Дьокуускай диибит. Ыарыһах Дьокуускай буолбатах, ол иһин холобура итинтэн биһи тэйэ сылдьыахтаахпыт диэн саныыбын. Сөптөөх профильнай хантердар баар буолуохтаахтар бу эбэһэк куорат иһигэр диэн буолбакка. Теги өрүһү кититэрин диэн чааһын таарыйан аахха Тугусан бу Дьокуускай куорат уута хаара барыта иһин биир барыта Лена түһэ турар булаайбат туох баар уунар тараанар уулара хаардара барыта ону ини хайдаа иһин биир туора ньыма баар буолтаа буолуо диэн очистительнай туора улахан станция туох туох холобура наһаа барытын эбээҕэ бараата турбакка бу маннык эбээҕэ маннык барытын бараата турдахпытына наһаа ыраах тиийбэппит да буолуо оннутун инники кэскилбит даҕаны уохтан киирэн барара буолуо диэн ону эн хайдах үлэлиэҕиний холобура өскөтүн мэр буолар түгэнин Оннук буоттун биһи бу республикабыт тымырдара буолла биһи эбэлэрбит Өлүөнэ буоллун Бүлүү Алдан Амма атын дөрүстэр холобура бу барыта экология наһаа күстээх тутулуктаах ити холобура сороҕор аһара ууланар сороҕор олох ууламмат да ити Иркутскай диэки диэбби маһы кэрдэннэр олох уута суох хаалбыппыт ити ити барыта иһин биир экология охсор аны недропользователлэр бас баттах сыһыаннара баар холобура ити Өлүөхүмэ да дикки Бүлүү да дикки ити алмаас көмүс хостооччулар өрүһү киттитэллэрэ баар штрафтары кыпкыра билэппиккэ киһи тахсан бэйэтин аһыгар кыра туора кыыл кыыллар дөҕүнэ төлөммөт иэскэ киллэриэхтэр оттон улахан компанияларга штрафы кыпкыра Буолурдаата буолбут хатыыстаах билэ туу айдаан ол ол да буоллун туохсанын бүтэһик сылларга Дьокуускай куоракка биһи экология боппуруогар ити ууну ыраастыыр системан система проектара бааллар бу мусорбут полигоммут хаһыс күн умайа турар билигин да ууллубакка турар 4-5 күн буолан дьыл ууллардылар быһалах умуллардылар онно ити хүрбэһиттис километрга свалканы илдьиэххэ дииллэр ону буола мин бэлэмэ суох диибин бу бэлэмэ суох проект олоххо билигин киирэр кыаҕа суох бу бастатан туран сүрбэһиттис километрга айаннаан тиийиэхтэригэр линьэ уонча тыһыынча киһи олорор дачалара бар Уата бу дачалар атты бөх сыыс сытар бу. Олор биһи массыыналар бу полностью ол эмиэ арҕаа куораттар курдук бөҕү ыллылар даҕаны ыпыраастык илдьибэттэр. Барыта ыһыллан тоҕуллан сиргэ таммалыһыты. Онно холобура ол сүрбэһит километрга ити ырааҕа уһуох кэҥкимэ бар. Холобура итиннэ ыраас айылҕаҕа тиийэн эмиэ химикаты аны биэ сортировка буолла. Холобура киһи куорат дьоно үксэ чэ ол экологическай грамотнаһа баҕар тутуспаты буолуо тугун барытын бараҕарбат химикат да буоллун туох да буоллун ити пакеттарбытыгар таһааран быраҕан кэбиһэбит онно сортировкаламмат онно тиэн ол айылҕаны киртитэригэр аан бастаан онно улахан фундамент оҥоһуллуон наада билин кураанах мас уонна муус устар бастакы ыйыттан онно илдьээрэйдибиттэр ити оннук буолуохтаах ол итинник күүстээх үлэ наада онно ити куорат уулара урут буолла протока буолла дии ити революция да иннинэ сэбиэскэй да союз кэмигэр өссө улаханнык тутуллар игинэ хайҕанар эбитэ барыта ити таалайбыт теплайбыт хайсаар эбэбитиин барыта хатыҥ үрэҕинэн иин барыта типа горканалынан барыта хайҕанар эбит билигин ити барыта бүөлэнэн турар Ити Айсен Сергеевич саҕана били Хайсаар эбэни сайҕаарылар өссө шлюзин оҥорбуттара үлэ аҕаламмыта. Ити үлэтэ тохтоон хаалла, онно биһи ити үлэни көбүтүөхтээхпит. Онно Хайсар эбэни биһи бу биһи омук үөскээбит сирбит буолар. Онон итиннэ туспа сыһыан наада. Харыстыахха наада. Итиннэ улахан тэрээһиннэри, айдааны ити таһааралларын мин бобуохха наада диэн. Ити проводы зимы им буолар дии. Тэпсилгэн оҥороллор. Өссө хаанар туалеттары оҥорон турбуттар эди. Эмиэ айдаан буолбут эди. Ол иһин буоллаҕына биһи итиннэ эбэбитин харыстыахтаахпыт уонна ытык сирдэр диэн реестргэ киллэрэммит сөптөөх инфраструктура оҥоруохтаахпыт. Онон холобура итиннэ эмиэ үлэлэр барыахтаахтар. Тыа хаһаайыстыбатынан эмиэ кэпсээн аастыбыт холобура онно ол тоҕо именно бу Дьокуускай куоракка ол таһынааҕы тыаларга да бааллар тыа хаһаайыстыбата онон тоҕо именно бу Дьокуускай куоракка хайыннараат Мин санаабар, оттон итиннэ тыа хаһаайыстыбата диэн туох өйдөбүл улахан буолла дии. Ити ынах сүөһү эрэ буолбатах. Кырдьык ынах сүөһү көрөөһүммүтүгэр биһэ уустуктар бааллар. Сирбит уоппус куорат хаамикары территориялаах муниципальнай тэриллии буолар бу республикабытыгар. Онон ити арыыларга баран тулагылар, хатастар оттууллар игин. Оггоммо от сири тиийбэт онон сүөһү өттүгэр наһаа улаханнык, конечно, хайдыһыахпыт. Холобура биир-икки хаһаайыстыба өһөп буолуо курдук. Биһи манна куоракка именно оҕуруот аһынан күүскэ аһыйдыахтаах. Агро. Агро, агрокультура буоллун, онно ити маҕан урут хортуоскатынан бүтүн республика биллэр бу. Билигин буоллаҕына хортуоска диэтибит таан Хаҥалас онно Өлүөхүмэ хортуоскатын саныыбыт. Дьигинэн маҕан эмиэ үчүгэй баатык олордор. Холобура бу Жатай таһынан, Тулагы сирдэригэр эмиэ бааһына ыһыахха сөп. Онон именно бу хортуосканнан хааччыйыы бэйэбит Кытайтан эбэтэр атын сиртэн ылбаккабыт, холобура ол хортуоскабытынан оскуолаларбытын да хааччыйыахпытын сөп, тэрилтэлэрбитин хааччыйыахпытын сөп. Онно ити тепличнай хозяйство эмиэ бүтэһик кэмҥэ урут хайдан аҕай турдаҕа дии. Ити билигин Саюриин баар дии. Ол иһин буолла холобура үлэ миэстэтин таһаарыы сылтан оҕуруотунан куорат күүскэ дьарыктаныан сөп. Ол иһин буоллаҕына онтон биһи Дьокуускай куорат манна күүскэ Уус Алдан, Нам, Хаҥалас, Горнай, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы бу тулалыыр улуустарын кытта күүстээх соглашение баар буолуохтаах. Бу сбыт боппуруоһугар. Бу фермердэр эмиэ кинилэр эттэрин, үүттэрин киллэрэн батарыахтарын баҕараллар. Онно холобура ити крестьянский рынок кэрэ буолбакка бу куорат сорох өттүлэригэр били Москваҕа баар ярмарка выходного дня диэн. Онно мин билэрбинэн почти хаччы да ылбаттар. Холобура бу Нам фермердэрэ кэллэхтэринэ бу Марха өттүгэр бу Гагаринскай округ өттүгэр биир болуоссакка холобура условия оҥороҕун. Кинилэр киирэн манна атыылыыллар. Хаҥалас өттүлэр автодорожка өттүгэр кэлиэхтэрин сөп. Оччоҕуна били биһи даҕаны куорат олохтоохторо сибиһи продукцияны ылыа этибит, онно чэпчэки оҕус сөп. Били арендата төлөммөт быһыната соответственно чэпчиир бу. Холобура ити ярмаркаларга эбэтэр рынокка аллахтарына иһин биир турардарын төлүөхтэрин наада. Ол иһин буоллаҕына эттэрин, үүттэрин сыанатыгар били эбии тахсар. Ол иһин биһи холобура улуустарга да үчүгэй буолар, улуус тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо, оннук куорат олохтоохторугар онно итинник үлэ барыахтаах. Тиди осынан федеральнай, муниципальнай тухтар баалар, программалар баалар Олору булаана билигин бу эдэр да ыччакка осынан туттун дьоҥҥо осынан урбаанньыттарга да буолун, эдэр да ыалларга буолун, ону ону программа хырда паттар үчүгэй билбэттэр, ким эрэ билбэт, ким эрэ хатаан туттубат, ханна барыахтааҕын билбэт. Ол оннук ити проблеманы кытта эн хайдах үлэлээҕин? Оттон федеральная целевая программа диэн бар, жилище диэн сөп. Бу буоллаҕына 2 тыһыынча сыллартан үлэлиир. Бу манна холобура үс орган, үс, үс тэрилтэ диэххэ. Ыал бэйэтэ, республика, онно улуус, онно федеральнай хаччы буолла дии. Бу манна бары кыттыһыннар, холобура бу программаны обеспечение жильем молодых семей диэн программа бар. Бу программаны улуустар күүскэ үлэлииллэр, үлэлиир дэтилэр. Бу куорат буоллаҕына, бу программалаах эрээри прозрачный буолбатах, онно нуччалыы эттэххэ дьикти баҕай, сомнительный баҕай, бу сомнительный баҕай. СМС-ка ыыттаххына уочаратын кэлээр иин диэбит курдук. Оннук истибиккит буолуо, ДЖО-ҕа ким эрэ СМС-ка ыытыахтаах, онно уочаратын туруохтаах диэн. Оннук буолуохтаах. Ол ким ысымыската хаһан бастакыннан кэлбитин ким да билбэт. Ол иһин буоллаҕына куорат хоть төһөнү финансируйдуур, оччону холобура республика уонна федерация биэрэр. Ол аата биһи итиннэ дьиэнэн хааччыйыы программатыгар аан бастаан прозрачный оҥоруохтаахпыт, үбүлээһинин көрүөхтээхпит. Сылга хастыы дьиэ кэргэн ыларын. Холобур улууска в среднем 15-тии 16-лыы иһин дьиэ эдэр ыаллар холобура ити программаҕа киирэр буоллахтарына куоратын улахан, манна холобура сүүһүнэн ыччат киириэхтээтэ буолла. Ол иһитиннэ биһи үчүгэйдик үлэлиэхтээхпит. Аны бу пригородтар Хатас да буоллун, Тулагы да буоллун, холобура эмиэ тыа сиригэр үлэлиир эдэр ыаллар тыа сиригэр үлэлиир ыалларга дьиэ тутааһыныгар субсидиялар диэн бааллар. Хас биирдии нэһилиэк дьаһалталарын билэллэр, онно сылай орто нэһилиэккэ иккилиин дьиэҕэ тиксэр. Онтон бу Тулагы онно Хатас тиксибэт. Тоойуха кинилэр куорат городской округ диэн. Огон нэһилиэктэр бу тыа сирэ тыа программа үлэлиэхтээхтэр. Үлэһин биһитиннэ Минсельхоһу кытта кэпсэтэн республика уонна федерация эмиэ тыа хайдыытыгар туһуламмыт политиката бу Тулагыга, Маҕаҥҥа, Хатаска үлэлиэхтээх диэн этэбит. Ити модельнай библиотекалар буоллун, сельскэй библиотекалар, сельскэй клубтар буоллун, ити федеральнай программа бөҕө бар, республиканскай, ону биһи куорат таһынааҕы бөһүөлэктэринэ кыттыбаттар. Үлүн холобура дьиэнэн хааччыйыы боппуруоһугар, дьиэ тутуутун боппуруоһугар, гектар боппуруоһугар биһи эмиэ итиннэ күүскэ үлэлиэхтээхпит. Онно главное аһаҕас буолуохтаах. СМС-каннан буолбатах, бу холобура ити уочарат да буоллун. Элбэх оҕолоох ыаллар хаһыс туралларын билбэттэр дии. Эй, хаһыс эрэ, сэттэ үһүс, ким эрэ тыһыынча хаһыс эрэ үһүбүт диэн. Ону ити барыта уочарата кини бэйэтин личная страницатыгар госуслуга уже баар буолуохтаах. Ол иһин буола куорат бу МФЦ-ны кытта күүскэ үлэлиэхтээх. Уочараттарын барытын электронно таһаарыахтаах. Биһи оҕолорбут детсадка киирэллэригэр уочаратын син билэбит. Ол курдук эмиэ бу оҕолоро уһайбаннан хааччыллыы дьиэ боппуруоһугар кини эмиэ бэйэтин нүөмэрин билиэхтээх дии саныыбын. Тугун маннык вопрос оскуола оҕото дьарыктаах буолуута тугунна устан ити этэн ааспыт итии аһынан хааччыйааһына хайдах быһыылаах майгылаах барарый эн кыайар түгэҥҥэ? Оттон уопсайынан итии аһынан хааччыйын бу барыта дойду халайааччытын посланиета. Бу манна биһи туспа толкуйдуур кыахпыт суох, биһи манна толоруохтаахпыт эбэһээт иннэ сөп. Бу манна урут холобура итии аһынан эбэтэр льготалаах аһынан элбэх элбэх оҕолоох ыаллар оҕолоругар эрэ бэриллэр буо билигин алын сүһүөх кылаас оҕолорун биһи тутулуга суох барыларын итии аһынан хааччыйыахтаахпыт. Онно холобура эмиэ торги диэн барар. Эмиэ ити төрдүн төрдүүс оннук маннык ити хокуоннарынан олоҕуран поставщигы булабыт. Ону буоллаҕына хороҕор суобаһа ох поставщиктарга сөп түбэһэн хаалыахпытын сөп. Сыантын түһэриэхтэр, ылан кэбиһиэхтэр, онно холобура биһи оҕолорбутугар хаачыстыбата суох аһы биэриэхтэр. Ол иһин буолла итиннэ оскуолалар да буоллун, үөрэхтээһин управлениета да буоллун, холобура манна местная продукция диэн тыллары эбэһэ киллэриэн наада. Баҕар фастар утарыахтар гынан баран итинник механабыр үлэ барыахтаах. Биһи оҕолорбут итии аһылалларыгар. Оҕо бу автобуска пригородтарга босхо сылдьааһын диэн ити эмиэ барыта дойду салалтатын сорудахтара. Биһи оҕоҕо доступнай биэриэхтээхпин доступность. Билигин үксэ Госдумаҕа сокуон тахсыбыта, оҕону холоро автобустан үбэ оттон харчытан хаалларыа, били школьнай картатын баҕар сүтэрэн кэбиһиэ, баҕар харчыта охсу оҕону үүрэр быраапка суох диэн. Ону биитини күүскэ хонтуруоллуохтаахпыт. Биһиэхэ манна Дьокуускайга хаста случай буола сылдьыбыта. Ону механизмы хайдах механизмы хайдах хайдах контроллугу Оттон үүрүү хохтаах итини конкретно итинник барыахтаах. Оннуттан бу манна хоппардары кытта онно автобус автобус үлэһиттэрин кытта үлэ барыахтаах. Ону холобура биир өттүнэн кинилэр этиэхтэрэ оччоҕуна ол оҕо күн аайы босхо сылдьар дуо диэн холобура условия туруорахтан сөп холобура тохсус класс оҕото онус класс оҕото кэлэ-бара алтан соккой төрөппүтэ биэрэр баҕар араас санаалар үөскүөхтэрэ чону бу оҕо төлөөбөт дуо диэн Үрбэппин дуо диэн. Ол иһитиннэ эмиэ биир өттүнэн сырдатар үлэ ыытыахтаахпыт, биир өттүнэн буоллаҕына ити автобустарга кырдьык оҕону били случайдар буолбуттара кыайан төлөөбөтүн иһин конечкайан илдьибиттэр инниктэрэ олох биһи ударыахтаахпыт оннук автобустаах киһи лицензията раз быһыллыахтаах били оҕо мунар хайыыр туман кэмигэр иһин онон кини кинигит үчүгэйдик сырдатар үлэ наада кэпсэтии наада Тойоххо буоллаҕына биһиэхэ ити автобуска категориялаах хоппардар бары хуохтар кэлиилэр иин бар буолуохтарын сөп атын дойдуттан кэлбит дьоннор онно биһэ инньэ күүскэ сырдатыахтаахпыт. Онно то оскуола онно уһуйаан боппуруостарыгар эмиэ дойду салайааччыта этэн турар хүрбэ биэс ыггалы биир смена көһөрүөхтээххит уочарат суох буолуохтаах. Биһи уһуйааннарбыт билин да уочарат бар ол иһин буоллаҕына Дьокуускайга 38 чааһынай оҕо аһаата бар. Бу наһаа элбэх. Холобура, 60 муниципальнай бар, онно 38 чааһынай бар. Ол иһин буолабата дьоннор били оҕолорун уже батарар кыахтара суоҕуттан сибээстээн чааһынайга биэрэллэр. Аны оскуола оҕолоругар буоллаҕына биһиэхэ элбии турар. Холобура, бүгүҥҥү туругунан төрдүн 8 тыһыынча курдук оҕо үөрэнэр буоллаҕына, биһи сахалыы кылааска 10 эрэ тыһыынчата үөрэнэр. Уота хас бырыһыаный? Хүрбэни да кыайбат. Сөп. Онтон 19 тыһыынча оҕо муниципальнай туохха сылдьар уһуйааҥҥа, онтон 6 эрэ тыһыынча сахалыы группа сылдьар. Ол аата били этэбит дии, биһи норуот быһыытынан сайдарбытыгар бу маннык олорон сахалыы кэпсэттэхпитинэ, сахалыы сөпкө саҥардахпытына биирдэ кэскиллээх буолабыт. Билиҥҥи туругунан биһи оҕолорбут тылларыгар ити били хааччах диэби хааччахтана сылдьаллар. Ситэ холобур төрөппүт биэриэн баҕарар, огган баран кини оройуонугар оннук сахалыы тыллаах возможность аха оскуола дуу, уһуйаан дуу суох буолуон сөп. Онно эмиэ итинни үлэ барыахтаах. Онно уопсайынан бу стратегия кэлэр харчылар, куоракка кэлэр харчылар онно ити федеральнай проекттарга биһи күүскэ үлэлэһэммит оскуолалары тутууну күүскэ аһылыахтаахпыт. Онно ити оскуолаларга иккис, үһүс корпустарын оҥорооһун баар буолуохтаах. Бу биирис оскуола оннук проект билигин иккис оскуола ити как раз уһаайбатын ылла. Онно итиннэ эмиэ биир бэйэтэ туох корпустаны пригородтар оскуолаларыгар эмиэ болҕомто наада. Пригородтарга ДЮСШ-лар суохтар, пригородтарга досуговай центрдар суохтар, ол итинник күүскэ үлэ барахта. Дьокуускай куоракка республика аҥара олорор гынан баран түөтэр музыкальнай оскуола бар. Оҕолорбут культура өттүнэн буоллун, музыка өттүнэн буоллун сайдыахтарын баҕараллар. Художественнай школа эмиэ тиийбэт, ол иһин биһиэхэ олор итиннэ күүстээх үлэ барыахтаах. Дьэ, барҕа махтал Саваҕа биэригэр кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэрбитигэр бэйэн ис санаа уонна оттон бу быыбардааччыларгар кырдык обращение оҥоруоххун сөптө. Тумахтал кэпсэппиппитигэр иһин дьону долгутар боппуруостары кэпсэттиик буолла. Дьигинэ толорон кэпсэтэххэ тиэмэ элбэх буолуон сөп. Огган баран биһити хөбүн кэпсэттибит. Онно бу күндү социальнай ситиминэн көрөн олорор биһи кэпсэтиибит истибит дьоҥҥо тиэмэтэ туһаайан быыбарга быыбарга итэҕэли төнүннэриэхпин баҕарабын. Уола тиһи кэлэн кыттын. Үөһэттэн быһаарыллыбыт индиан тыллары биһи тэйтиэххэ наада, биһи бэйэбит бараммыт быыбарга кыттыахпытын наада диэтибит. Көхтөөх буолуоххайын уонна куттаныман. Ити испиэһиктэр, бу студеннарга туһаайын этиэмэтэ холобура бу күннэргэ иһитини ыҥырдылар. Икки университетка онон холобура баттааһын, бу галочка туруоруман Харская түүһүн диэтэҕинэ биһиэхэ харса суох штабка суруйун биһиэ бэһэт көмүскүөхпүт, онно күстээх юристардаахпыт, онно оннук буолуохтаах. Оннуттан оппоненнар бар этиэм этэ, дьону убаастаан, дьону гыман, ити барыта утары баран хаалан сөп, ол иһин буолла бэйэҕитигэр бэйэҕитин наоборот өйдөөммүн ити ыҥырабын. Дьон бэйэтэ биллин, кэлэн куоластаатын, оннуттан ыччакка этиэм этэ куттаныман, онно сайдан иһин. Биһи условия бу холобура эдэр ыалларга условия элбэх, ипотека да өттүгэр, программалар да өттүнэн онон эн холобура ыччат сайдаргар условия бар, онно биһи условияны өссө күүскэ сайыннарыахпыт, онно бары бииргэ үлэлиэхпит диэн ыҥырабыт. Онон бииргэ буолуоххайын диэн ыҥырабын. Дьэ ол курдук Болодьо Боотурдуун аһаҕас кэпсэтиигэ биһиэхэ ыҥырыылаах ыалдьыт буолан кэлбит Сава махтал буолтун. Таныгыс көрсүөххэ дылы быыбарга ситиһиини. Оттон күндү күөх экранынан көрөөччүлэр барҕа махтал көрбүккүтүн иһин подпискаланыҥ, лайкта туруоруҥ уонна быыбарга бары турунарга. Комментарийдаан бу Саабаттан сүтүгүй дыхытын баара диэн Сааба бэйэтэ киирэн көрүөҕэ, хоруйдуоҕа диэн эрэннэрэбит. Аныгыс көрсүөххэ лыгынналар.